thil diklo eihmuar na tuah ti ruangah sac nih thong an thlakmi Daw Aung San Suu Kyi cu ziknawh in phaisa le sui ka pek tiah a chimtu U Maung Win thong in an chuahnak kong. Thai Karenni ramri kahdohnak ah Karenni Revolution Union KRU in ralkap pakhat nunnak a liamnak kong. Puahkehnak in a rawkmi Titan tilawng hme chungah nunnak a liammi hna titsapel pawi an hmuhnak kong. Mahabandula hleicung in a zuangmi nu pakhat a khamhtu pumtlamtling lo mipa pakhat cu upatnak laksawng Humanitarian Award an peknak kong thawngchimnak kan rak ngei lai. CCN zohtu ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Eihmuar in thil dik lo na tuah ti ruangah sac nih thong an thlakmi rampi ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi cu ziknawh in phaisa le sui kan pek ko tiah tette a ṭuantu hna cu Rangoon ramṭhen Chief Minister a rak simi U Phyu Min Ting le Crony mirum U Maung Win hna an si i Crony mirum U Maung Win cu Pu 29 ah thong in a chuak cang tiah theih a si. U Phyu Min Ting nih American dollar tingruk le sui cawi sarih cu Daw Aung San Suu Kyi sin ah ziknawh in ka pek ko tiah biaceih zung ah a rak chim. Culawng si rih loin 2021 vaute ni 23 ah sac nih thawngfianternak an tuah lio ah dollar tingruk le sui cawi sarih an rak a peknak kong U Phyu Min Ting nih biaceih zung ah a chimmi video file cu hmuhternak zong an rak tuah. Mah a hmuh pahnih ruangah Daw Aung San Suu Kyi cu kum thum thongtla ding in bia an rak khiah. Crony mirum U Maung Win cu Pur ni 29 ah a umnak inn a phan cang i U Phyu Min Ting kong an theih lonak kong le an hlet cuahmah lio a sinak kong cu Sepai company nih an Facebook cahmai ah an langhter. Thai Karenni ramri um Yuatit khua kahdohnak ah Karenni Revolution Union KRU in ralkap Christopher nunnak a liam tiah KRU nih nihin Pur ni 30 ah a thanh. Pur ni 27 Yuatit khua kahdohnak ah KRU Tetkhuai nih Gen Z 21 hluaikaw in ralkap Christopher a nunnak a liam. Karenni ram hmunkip ah sac ralhrang le tualchung mipi ralkap kar kahdohnak a chuak i kahdohnak a zualnak hmunkip ah KRU ralkap hna an kuat hnanak le ral an dohnak zong KRU nih a langhter. Thai Karenni ramri um Meseh peng sac ralhrang sakhan cu dothlennak ralkap cangṭi phu hna nih an lak i Meseh khuapi cu Pur ni 24 ah mipi ralkap hna nih hmunhma an lak dih. Karenni peng chung um mipi ralkap hna nih an lakmi chung in BGF sakhan pahnih ah hmunhma kan lak khawh ṭhan tiah sac lei nih nizan Pur ni 28 ah an thanh. Pur thlahram thok ah kum saupi a rau cangmi Titanic timbaw a rawkmi dothlat ding ah a kalmi Titan tilawng hme a puahkekmi chungah minung titsa tiah ruahmi cu kan lak chih tiah America rili kam hngaktu ralkap hna nih Pur ni 28 ah an thanh. Pur ni 28 ah Canada flag aa bunhmi Horizon Arctic timbaw cu rili cung dothlat ding in a kal i a rawkrawk ralmi Titan timbawm hi cu rili kam ah an hun chuahpi. Mah a rawkralmi cu tilawng ngan chung in crane in an dawh hnu ah Newfoundland khuapi St. John takam ah track motor cungah an tan. Titan tilawng hme a rawkralmi in hin puahkehnak a chuahnak le minung an thihnak a ruang cu an theih khawh lai tiah ruahchannak an ngei tiah theih a si. Rangoon khuapi Mahabandula hleicung in a zuangmi nu pakhat a khamhtu pumtlamtling lo mipa pakhat cu upatnak laksawng Humanitarian Award an pek. Nizan Pur ni 29 chun lailing ah Rangoon khuapi um Mahabandula hleicung in a zuangmi nu pakhat a khamhtu pumtlamtling lomi pa pakhat cu hleicung in nu pakhat a zuan kha a hmuh caah a chuahka in a taitang a tlamtling lomi Ku Zaw U tiah auhmi Chetci nih Amah a nunnak hmanh ruat loin minu i a nunnak cu a chanh caah humanitarian award cu an pek. Mah award cu a cinna kuhtu pyuh Luhmuh Kungi Yi Atinchoh President Hlai Win tiah auhmi Baba Ci nih a pek i U Yan Myo Aung chungkhar nih phaisa tingkhat laksawng an pek tiah kan theih. Hlei in a zuangmi nu cu Rangoon khuapi nichuahlei sizung ah sii an thlopbul i ngandam tein a um tiah theih a si. CCN zohtu ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.